I speak to fakebusters. Virtual New World News 2020/12/18. Hey, do not discuss election including fake news in the argument form that a result is decided on so that you, how many fools gather either. It is why that there are no guys speaking dissenting opinion. Even if I leave the university of wherever, I do not matter how excellent I am either. Invite this me to the program. I throw everything all it out and play the animation of YouTube in the frame. However, I do not have them. On a rule, the rigged election is full of doubts, and not to be able to stroll around in news itself because, by the order from the top, is not to have to chase rigged election again. I am angry very much. NHK was definite and made a program of the basic income, but thereby seemed to be considerably threatened from somewhere. The news should already stop being reliable if I cannot chase the rigged election of the doubt by the news though I do not know it. Before it's dissolved, and operating public opinion by my program once. There once again. Should take unfair advantage of weakness again. If I'm in that spot, I assert so clearly. If you are dissolved once, and sincere, do not face the news with new posture again. Until one of USA and CIA if say, and it is, and the rigged election of the doubt cannot report it too. Nonsense? Say incidentally, but it's being possible about the artificial earthquake the epicenter about 10 kilos when is shallow, the thing very likely to be the artificial earthquake is not reported either. Oh, I cannot report this because there is no evidence. When I report thoroughly if so and do not do the news that the possibility suggests, I make it with such a fake busters, and it is a fake. I report the truth in news reporting in individuals in a corner of the internet, and what does NHK of the best world in Japan drain a fake program? I come from behind why? I want to drain a fake on a large scale if true. However, I report the truth because major media drain a fake. Stop it. Because you, the feces media can speak, this happens. It is early, and still out of the handled state. Even the news of the vaccine is so. It is necessary to tell none of nation what kind of ingredient enters what in an ingredient constructed as the vaccine how long? If mercury enters again, it is dangerous. Do you tell it that you are angry well without stopping? I understand the feeling to get angry. I made a program called Fakebusters to justify it as a reason not to report the rigged election of the doubt. To operate public opinion. If there is the time when NHK makes the program such as such feces, I call Kent Gilbert in the program and should let you speak it as an affirmation group of the rigged election. However, the public opinion will play towards the truth when I really become so. Then let's say clearly here. If there is time to make you, a light program, I make a special program of the basic income once again, and broadcast it. Make the program look have good even rebroadcast anytime again and again. Then report the rigged election of the doubt because I am slightly good. I am irresponsible and do not want to see the hardened program by Oli anymore and do not need to make a oneself fake program with fake busters of the desperation. Call again. The disposal to speak that you who were a common boy born in Japan call again all too soon in NHK of the world. NHK and the major media are not possible to counterattack it for it. It is true that Iona, you say. However, the media wants to hide it. Then it is not played from a beginning. Because I have already won. I only just say naked king that it is nude, but your victory. I already understood. One covering the truth is that it does not want to be exposed the truth even if I do not understand how the general public opinion rolls. But you do not permit it. Can one Y person beat major media partner? Surely it is because they cannot go through the allegiance test that you say. Then I finish news in this today.
フェイクバスターズに物申す。Virtual New World News December 18, 2020. おいおい、お前ら、バカが何人集まろうとも、結果が決まっている議論形式で、選挙フェイクニュースを絡めて議論するなよ。反対意見を述べる奴は、一人もいないのはなぜ、どこの大学を出ていようが、どれだけ優秀かも関係ないのですよ。この私をその番組に呼べよ。すべて洗いざらいぶちまけるし、YouTube の動画もその枠で流しますよ。しかし、それはできない。なぜならば、不正選挙は疑惑だらけであり、ニュースそのもので流せない決まり、上の上のそのまた上からの指令で、不正選挙を追ってはいけないことになっているのだから、例が随分と起こっていますね。いいよな NHK は確か、ベーシックインカムの番組を作ったが、それによってかなりどこかから脅されたようですよね。確かなことは知らないですけど、報道で疑惑の不正選挙も追えないならば、もう報道もやめてしまえばよい。一回、解散してみて、嘘番組で世論を操作する前に、もう一度、自分たちの足元を見直した方が良いでしょう。私がそこの現場にいたら、はっきりとそう断言しますけどね。お前らは一旦解散して、また新たな姿勢で、報道と真摯に向き合わなければ、いつまでもアメリカや CIA の言いなりになって、疑惑の不正選挙も報じることができないのであれば、意味がないでしょう。ついでに言うが、人工地震についても、それが可能だということを、震源地が10キロ前後の浅い場合は人工地震の可能性が高いことも報じられない。まあ、これは証拠がないから報じることはできないのですが、そうであるのならば、徹底的に取材して、その可能性も示唆する報道をしないと、こんなフェイクバスターズとか作って、それこそフェイクだろ。なぜ、インターネットの片隅で、個人で報じているニュースで真実を報道して、日本一の天下の NHK が、フェイク番組を流しているのか。なぜ逆転している。本当ならば、私はフェイクを大々的に流したいのですよ。しかし、大手マスコミがフェイクを流すために、真実を報道しています。いい加減にしろよ。お前ら、フンメディアが操られているから、こんなことになっている。早く、その操られている状態から抜け出せよ。ワクチンの報道でもそうですよ。そのワクチンとして構成された成分を何がどのくらい、どのような成分が入っているのかを、すべて国民に知らせる必要があるでしょ。水銀がまた入っているのならば、それは危険なのですよ。例が、あなたも怒ると止まらないで、よく喋りますね。腹立つ気持ちも、わかるわよ。疑惑の不正選挙を報じない理由として、それを正当化するために、フェイクバスターズという番組を作ったのですよ。世論を操作するために。いいよな NHK はこんなフンみたいな番組作る暇があったら、その番組にケント・ギルバートを呼んで、不正選挙の肯定派として喋らせるべきですよ。しかし、実際にそうなった場合は世論も真実の糧へ流れるでしょう。では、ここではっきりと言いましょう。お前ら、嘘番組作る暇があるなら、もう一度ベーシックインカムの特番を作って放送してみせろ。再放送でも良いから、何度でも、いつでもその番組を見せてくれ。それから少しでも良いから、疑惑の不正選挙を報じろよ。もういい加減。嘘で固められた番組は見たくないし、苦し紛れのフェイクバスターズで、自らフェイク番組を作らなくても良いですよ。出直してきなさい。例が、日本で生まれた普通の少年だったあなたが、いつの間にか天下の NHK に、出直してこいと発言する始末。NHK や大手のメディアは、それに対して反撃しようにもできないのですよ。なぜならば、いいよな、あなたが言っていることが真実だからよ。しかしメディアは、それを隠したがっている。いいよな、それでは最初から勝負にならないですよね。もう、私が勝利しているのだから、裸の王様を、そのまま裸だと言っているだけなのですが、例が、あなたの勝ちよ。もう納得したでしょ。一般の世論は、どう転がるかわからないとしても、真実を隠す方は、真実をさらされたくはないのよ。でもあなたは、それを許さない。なぜ一個人が、大手メディア相手に勝てるのか。それはきっと、あなたの言う踏み絵を、彼らは踏めないからなのよ。それでは、本日はこれでニュースを終了します。